Kasolid North? Extreme water adventure ba ang hanap mo? May alam ako, kaya naman, tara! Itaa pa na 20 pa nagtutudo. In manen, dagiti water activities. Iti 4th class municipality Alagayan. Masarakan ti Ar-arbis Falls can ma-enjoy ti water tubing activity. After nga ti registration dati tourism office dito mismo sitio Baybayatin Barangay Culago iti drop point dagiti turista. So dito likodak adan dagiti tour guide kan dagitoy salbabida dang iso ti pagluganan dagiti turista. Life vest check, safety hat check. After short orientation, nako, first river crossing agad o sarti salbabida. May isa ni Joden kadagiti 50 ang miyembro ti Baybayatin Tour Guide Organization. 5 ataw enan kas tour guide. Kani bilang na adakkel at tulong ti mataggadanda tunggal dumanon ti rainy season. Sa ano mati ko? Kasano kitaan? Met ma'am. 670 pesos ti bay ti tunggal may sa abisita. Ano sa dinno, karaman ditoyen ti environmental fee, tour guide fee, kan panagusar ti safety gears. Monitor kami panggap iti growth iti income ti LGU kun income digiti locals. Talagang yearly agpangpangato ma. 3 kilometro wenno nasurok may sa oras ti pagnaen dagiti turista sakbay amadanon ti Ar-arbis Falls. Kabayatan ti panagna iti kabatbatuan apaset ti Lagayan River, malabsan ti Mount Torilek, ken ti Mount Pugaw, abound diri ti tinegken Lagayan. So bale dito iti may ka fifth nga river crossing tayon closely dayjay Ar-arbis Falls iso dayjay ti pagsaldangan dagiti local tourists sa abay nga na water tubing da. So dita nga part mabalinda ti picnic, mabalinda picture taking. So apay kadi Kasolid North nga naawagan iti Ar-arbis Falls. Dagi agkaon dagi lalakay agar nakita dang niya agar arbis. Ida itoy ti summer isong pinanaganan dati Ar-arbis Falls. Dati waterfalls ma'am. Nabayag dito yun ma'am, salang nag-boom dito di 2019, di pa nang rugimi. Gapo iti panagtudtudo na iti naglabas, napigsat iti tupak dagiti danom nga agapo iti bantay. Iti baba apaset ti Ar-arbis Falls, masarakan ti pagrubatan ti water tubing. Tawen 2019 metlaeng, iti madiskubre ti water tubing activity iti lugar, babaen iti Abra Amazing Tours. Di nakasalbabida nga aglamlames kuna ni Sir George ti Abra Amazing. Iso nga tinamay akmet gapotawan ti makita nga aglamlames nga nakasalbabida. Dayjay tour guide ko. Iso ti pinagsakay ko, iso ti binidyoak sak in pasak ni Sir George. Iti napigges adanom, manipod iti surong ti Palsuguan River, ti mangyanod kadagiti turista nga agpababa o sarti salbabida ken sagwan a plato. Tatay kadbak pala ni Manong Juden from Baybayatin iso ti nagbalin nga rod na tour guide ko. Up to now iso nagbalin nga driver ko for 20 to 25 minutes kadagiti pada nga first timer. Medyo agnervyos and at the same time excited. Well, good luck to us. Let's go! Adda dagiti parte arapi ti danom. Ken adda dagiti parte akalmado. Numan pa'y bitin ti first timer ani Donna, for sure, kayat nantuman nga ulitenen ti water tubing experience na. O bitin. Di length ti kwa ti danom nga pagsulugan very bitin talaga no. Pero na-enjoy mo, Mark. Exciting one. Ulitam tumanin. Yes. Kadagiti mayat nga may pumasyal ti Lagayan na po. Padasin nyo nga may pasyaran kan enjoyan digiti tourist destination mi dito Lagayan na po. Amukhang kayo nga mapaay iti kinapintas dito ilim nga Lagayan. Ti panang suporta iti Ar-arbis Falls, ken water tubing iti Lagayan, ket saan laeng a panangitan-ok iti ili. Ngem ket di, mangted suporta met kadagiti narway alagayanos amang namnama iti grasya ti karayan iti tiyempo ti panagtutudo. Kang runan dito nga itantandodo ni Abra Representative J.B. Bernos ken Representative Ching Bernos iti Solid North Party List para iti turismo panakapataod ti trabaho amang itunda iti progreso. Jessica Boreta
Balitang, Solid North.